ke ani YouTube first payment mama niye by Nilima Debbarmani tei Bwswk Mary Debbarmani first YouTube ni rang Bwswk akrok mankha. Abono saimana sekangsini Tripurani blogger rokno tui kisisa khursawi kok sathai klaio. Tabokni jorao sini Tripura saroni bisingobo belai kene blog video khlainai bangsogui tongmani seng nogui tongo. Aroni bisingo joto borok success ongyakho pia khoroksa khuruksu hinke belai no kahamke no ranga jewi tongui mankha blog video khlaimani bisingtui. Phaidi Tripurani top 5 blogger saborok tong kok borok kok bai video khlainai rokni bisingo abono ruksawi naileano. Top 5 blogger rokni bisingo subscriber kwbang kukno naikhainke top 5 o tongo borok naimung channel. A channel ni total video taboksuk jora upload khlaijak 300 plus. Te subscriber tongo 50k plus. Top 4 o tongo Aisha Debbarma. Bini channel hinke total subscriber tongo 56k plus. Video upload khlaijak total taboksuk jora 142 plus. Top 3 o tongo Elizabeth Koloy. By Elizabeth Koloy ni channel total subscriber tongo 71k plus. Top 2 o tongo KSF blog. O channel total video upload khlaijak tongo taboksuk jora 95 plus. Subscribers tongo 93k plus. Tabok hinke top 1 o tongo sini favorite singer by Parimita Riang. Parimita Riang ni channel total video upload khlaijak 122 plus. Tei subscriber tongo 1.21 lakh. Hinke bayab sang phaidi tabok saiman laisinai Mary Debbarmani first YouTube ni income Bwswk akrok mankha. Bono Jennifer malenghnoi bo sinijago. Norok bini blog video akrok nai tongkha hinke saimanano salni sekango no bini first payment mamana tui bo video khlai samani tongo. Pia bo bini payment Bwswk mankha abole salia a rang bai tamo khlainai akrok simisi sasiu. Kokhe abaisi puilao Mary Debbarmani YouTube channel tongmani hack khlaijagui dilek ngui thangkha. Aboni yagolo bohai ni channel katal khulokna phiukha. Channel katal khulokmani 2 mani bisingo ne bini YouTube rang tabok first payment phaikha. Abono Bwswk akrok boni YouTube ni rang phaikha inke views no naikha inke saimano 15000 eba $200 akrok hai bini YouTube ni rang phaikha. Aboni slaiti kitsa kwbang phano ngui mano. Phaidingka tabok salaine by Nilima ni first payment mamano tui. By Nilima ni no naikha inke views phaimasuk asuk rang phaiya hai ma tongo. Tanga inke bini video no title rok suijaya bangkugo te ads rok omosuk phaimani nukjagya. By Nilima saka first income mamano tui omosuk khoros khlaimani asuk rang manma bai pusogya hnui. Haipane bini YouTube ni rang 20,000 islai kwbang phaikana haima tongo. Nangjaka okay obona ni jemo blog khaimani okay jano comment khaini rokbo jano comment khaini rok singko nini lirmanu ni payment da hapka nai ke hapka ke hamani ke to ang sai khno to bisi to balugya ko do ke ang kokolo sara mani sajegya ko ke kisa kom no manu kom man bagi na ang surang gen to ka sana musu yero sun to kom manu bagi hap to ko kurilo ro ko tipo mo to no je ang wan shun kuchang boyar shifa khapang surang tha khani boro gana man yashtong thakha Badu sole badu sole badu sole badu sole